Bon bini un bia mas for di e programa Puntra Forti Djishete. Ami, Gilmar Pik Pisas, Prome Minister di Kòrsou, ta akinan for di Forti Djishete pa kontestá bosan preguntanan. Mi ke kuminsá yama danki na tur e palabranan di elogio, tantu riba rednan sosial ku tambe mi mes personal ku mi a haña ku e programa aki t'ei pa informá abo. Si un posibel invershonista nobo no ke tuma tur gastu di mantenshon di refineria pa 100% riba nan lomba, Kòrsou tin sèn pa invertí den mantenshon di refineria pa e bira i keda operashonal? Komo pais semper ta eksistí riesgonan ku bo tin tene kuenta kuné. Ta solamente bo tin wak e parti ku bo ta hasi invershon i saka ganashi, bo tin tene kuenta tambe ku na momento ku algu bai robes, ku bo no por produsí manera bo ta deseá, bo tin kòrda bo tin un kontrato ku un kompania ku a firma ku bo pa e por haña produkto. Kiko ta pasa na e momento ei? Loke ta pasa ta ku e si no por hiba pèrdida, anto e ora e por tin posibel claimnan. Na e momento aki Kòrsou lesa. RDK, Refineria di Kòrsou, no ta kla pa bo bai over na un kontrato di e magnitut ei. Mi empresa sostené un trayekto pa legalisá imigrantenan indokumentá, sin sifra kon esaki por kontribuí na bienestar di Kòrsou. Na e momento aki ta tumando lugá un análisis di e posibilidat pa por legalisá imigrantenan indokumentá. E motibu prinsipal ta ku gran mayoria ta den e sirkuito laboral, pero nan ta laborando ilegal. Esei ta trese kuné ku gobièrnu no tin entrada for di nan. Nos ta hasiendo e posibilidatnan, nos ta studiando esakinan pa nos por mira dado momento ku e posibilidat ei ta eksistí, semper teniendo en kuenta ku nos mes hendenan tin ku haña trabou promé. Ke men, mas despues lo mi por duna mas splikashon, pero nos ta hasiendo en bèrdat un análisis ku ta eksistí e posibilidatnan aki pa por legalisá e personanan indokumentá. Nos ta tuma nota ku minister no ta duna informashon konstantemente, pero komunikashon ku pueblo ta importante. Kiko minister ta bai hasi pa esaki drecha? Kon ku bai bin diu bisa ku esaki no ta kuadra totalmente ku bèrdat, den sentido ku mi Facebook konstantemente mi ta poniendo pueblo na altura di e pasonan ku mi a dal, reunionnan ku nos ta tin, tur esakinan. Enton esakinan ta wòrdu tumá over pa medionan di komunikashon tambe. Pero mi ta kere hende ki men ke pa mi papia mas tantu por ta den medionan di komunikashon, etcetera, etcetera, etcetera. E tin rason, e tin rason pasobra komunikashon ta importante, pero lokual ku mi a siña entretantu den e aspekto di komunikashon aki komo polítiko ta bo tin tene kuenta ku masha faktor mes. Mi duna un ehèmpel, kada kos ku bo bisa Tin bia kontrinkantenan polítiko, sierto medionan di prensa ta kue esaki over. Un por ehèmpel, tin a bisa ku dia nuebe nos ta bai tin kombersashon pa ku habrimentu di frontera na Kòrsou, a yama henter mundu pa puntra ku ta bèrdat. So tin bia esei ta e tipo di puntonan ku mi ta bisa mi ta wanta tras, anto na momento ku esaki sosodé ku e hendenan a yega mi ta duna informashon. Pero si bo para tin un bon awor aki, nos a inkrementá e komunikashon via ku awor aki mes mi ta duna bo bo informashon riba e kontestanan òf e preguntanan mi ta duna no kontestanan di asina yamá punta fòrti di shete. Ke men nos ta trahando gradualmente enton mi ta kere pa awor ki bo bai dilanti e kantidat di informashonnan ku bo san lo haña ta mas ku sufisiente te bo san ta bisa mi basta. Pero bo san punto ta well taken nos ta sigui traha riba dje pa inkrementá esaki. Minister President, kon negoshante yuda Kòrsou na Hulanda por yuda Kòrsou? Por ehèmpel, pa siña hende sin trabou bira guia den turismo, kon por yega na e hendenan aki? Mi a apresiá inmensamente ku bosan na Hulanda aya ta kòrda riba Kòrsou. Nos tambe ta kòrda riba bosan, nos ta deseá bosan bin bèk. Ta p'esei nos ta hasiendo tur loke ta posibel, bosan por sinti bosan na kas bèk, bosan por duna un aporte na bosan pais. So mi sa ku bosan ta sinti falta di nos pais, anto duna no e aportenan manera ta trese dilanti aki. Kon por yuda hende guia den turismo ta algu sumamente importante. Kon pa yega na e hendenan aki? Mi ta kere tin bastante hende ta kanando ku ideanan pa kon pone nan mes den merkado di turismo. Turismo ta kresiendo enormemente, tin masha hopi posibilidat ku nos no ta mira. Tin bia hendenan ku ta hasiendo negoshi kaba na Hulanda tin ideanan un tiki mas leu ku nos. Pa por yega na e hendenan aki mi ta kere Lo tin ku hasi avisonan ku bosan ta dispuesto na duna man, anto di parti gobièrnu tambe den aspekto di turismo lo mi a aserká señor Seintje, Minister di Ekonomia, ku di su parti lo bai papia ku CTB pa asina e hasi anunsionan ken ta e personanan ku mester yudansa i asina ei bosan por duna. Turismo, hopi hende ta balot'é, Tin un merkado hopi grandi di esaki, anto na Kòrsou nos tin ku probechá di esaki, si no otronan ta bini i hasi uso di esaki, anto despues nos ta ke rabia. Amen. Bo punto ta hopi importante, keda pendiente, nos lo duna reakshon riba esaki. Ki dia mi empresa pasa den barionan? Hesus ey! Bo me sa, bo pasa den barionan mester dos plaka den e sako tambe, ta tur dinero. Pero pa mi ser sincero, nos a pasa pa tin un pasai atrobe e comunicacion. Mi no a pone riba rednan social, nos a pasa banda riba, ami cu Minister Van Heydoorn, Minister Cooper, Carolina, nos a pasa basta caminda. Bo me sa, bo a drenta ke portmone un diki, un tiki diki, bo la sali swak, pero nos a enjoy e dia inmensamente. Nos ta trahando, nos lo be traha Un planifikashon pa asina nos pasa den barionan, pero ora nos pasa si sòru pa tin un koi bebe pa nos si ku ta nèt kontrali mester ta, si no bo ta kore ku un fe bario. Amen. Keda pendiente, nos ta bin. Kiko ta minister su plato faborito? Bon, ya, mi ta kome, mi ta gusta kome kaprito mas tantu. Bosan kere kaprito òf tasi? Kaprito. Esei ta mi plato mas preferí, pero lòs for djei mi ta kome piská, mi ta kome yuana i diferente platonan krioyo, karni porko si mi no ta kome. Ke men, mi plato favorito eigentlik di basta, pero kabrito ta esun mas esensial. I asina nos a yega na final di e episodio aki Puntra Fòrti di Shete. Mi ta gradesido inmensamente na e preguntanan hasi den mi direkshon i keda pendiente pa nos keda follow up i asina ei interkambiá ku abo i pa bo ta bon informá. Te despues!